على أمور الدنيا والدين. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وارزقنا عملا صالحا وتقبل منا برحمتك يا أرحم الراحمين. أما بعد، فأحبابنا الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Alhamdulillah, Allah tabaraka wa taalar beca beci cúkuriya. Allah tabaraka wa taala ye añáráre jamator sáte ecarar nomaz e zaga yíanot foribálla toufik diyé de yían, alhamdulillah, summa alhamdulillah. Elomor ejlas ibá borhoitta mojlis, ibár mazé aái faribálla toufik diyé de yían, alhamdulillah, o fi'lan borhoitta mojlis de. Lianno asóror baade uggúa báiye añár hañsé accíl aijja, aiyóre ekkán zaga mazé loizaiyé, ekkán emmikká hoódde aññí ekkán zaga kinní, yián ekkána sógai na. Aññí hoódde tuñí zaga kinnó, aññí keén goittám hoódde borhotolla zagar mazé dui rakát nomás foitté mone hoódde. Zaiyóre garígan góilloi de, garí góli garí neelai nofarír ar. Añdár óigiyoi goi. Samba bandor mater, háfor dhor lager, ki ki dhor lager, garí goille honó manúic nái re. Rait ói giyé, añdár ói giyé, mooror nomás eçe añdáror mazé forilam. Ki goríyum, etolla dúla dala ói giyé goi. Toi ar añárattú aibálla honó acá nái. Garí daháiyo no za, sakka hoçé goilloi de. Subhanallah, ya Allah, manúic hodún boi táibo, muhadara hoité zaibálla manúic hodún wada goijjé, ó Allah, tuñí tesir gorí do na. Garí añdáror mazé loitte loitte, subhanallah, garí lori giyé, ezzone théla diyé, ar ezzone solar. Toban hone thélle, hone solai, fusár no loi, añára duwá manúic táikkilam. Ezzone thélle, ar ezzone solaiyé, soli giyé. Subhanallah, wallah, min fadlillah, min taisiri. E solattú ar dhairek halattú lede. Tóile hétolla bóli aré, aijja ekkána dhilamikká óra no zaiyé fán lager. Takriban 1 gónta anik hoi sai, yar baade tíya zaiyum bóli, Allaye toufik dile 1 gónta anik hoi sai. Borhoitta mojlis de hétolla bóli aré hoó zadde ennóle, tóggo aijja bicí óra no giyé añára, doros edda no hoiyén hoitam. E wazor baza diyar Allaré garígan neelai faijjí, waz hoité no aile ammotto Allaye hoóde ar ammotto hoilé toré neelai no dim ar. Tui wazor baza diyar odinna neellos, aijja waz no hoilé keén óibo? Hétolla wazor baza diyar in, borhoitta mojlis náki no, onora sóna. Añára neeli no farir, bicí duk gorí saiyí, neelibar honó rasta nái. Garí goillé eçe manúic edda nái. Eçe manúic dóra dóri der hoir Hudaibiyar ahéri hoçé zongolor bútore kiyólla loi zaiyé de hoi no fari añára eçe. Lakin alhamdulillah ala kulli hal. Alhamdulillah, summa alhamdulillah. Allah tabaraka wa taalar borhot. Ejlas inor mazé Allah tabaraka wa taalar rahámot asé de, ói náki no, onora sóna, rahámoti mojlis náki rahámoti mojlis no. Mojlisor ikká baza diyar edda, garí neelai félai farer de óile, hoto zone hoto mikká to dai de faijje, hoto zone hoto garígan tíya goró, bout ciz gosá diye, ze tíya goráy to hoitare, baade diye, da, baade inor ge ine habosor ge habos ai zaibi, ai de heda ge faijje. Tóile borhoitta mojlis in. Allah tabaraka wa taala ye añáráre hámica Allar rahámotor mazé cámil rakó. Aijja óilde añárar doros muhim jiddan. Muhim, hás gorí aijja hodún masail ól asé, óite fare kessú córomor masail ó asé. Toi zodi honó gura fuain asé de óile, gura fuain mani, añárar etibarot gura fuain mani, biya no goré de óile te bura óile gura. Tóile biya goijjé de óile íba kena dhor. Ar hodúne macállah biya goijjé de ar doros toros furai giyé de te biya gorí faijjé. Ar zone ar zonor biyar mazé hondilla gorí añcé de hoto mor biya hoto óibo diya. Hoto zoner dóri uor mikká mela marer, hoto zonor matá dóri táikke, hoto zonore théng gosá diye, dóra diye. Toó kúci, kiyólla, hoto añár biya óibo de no niyan hoiyére. Toi zeto zone tamanna gorér, eto zonor Allaye tamanna fura gorí dók. Tóile zeto niki hodún gura fuain asé, Malaysian, córomor mosala keén no hoiyó. Lakin iín Allah tabaraka wa taala ye hoi zaiyé de Allar hotá ól. Añárar doros de tafsiri doros. Hodún eriyaré ar hodún fori zaitam bóli aré faittam. Lakin añára hén goijjí de óile, ziyán niki amanot Allaye gosái diye, amanot yían foóñsai no di fán ói zaibói. Toi añáttu mone hoódde yían foóñsai dir, mone no hoódde yían loi félai de óile, yían dase bala no. Tóile zeéñtte niki Kurani mosala, Iín cúru lóti, okkúl lóti cúru lóti ahéri fan. Tóile eçé zodi aib táito, Allaye ayotor mazé eén hoitó gura fuain de, iín mani nofúinno, bana dhoór maincólla eén hoitó. Tóile eçé de asé, añárar hodún ijtimai aib asé de óileyo, lekin córan iín de asé aib no. Tóile aññí ibá mukaddima hoóidde, eddúr de asé no zaiyum boit, zeéne fare héne de asé, bútore táibolla saiyum, lekin bútottu ekkána ekkána dairat aiccí de óile, yíanot bezar no óibolla. Allah tabaraka wa taala hoódde, يا أيها الذين آمنوا لا تقربوا الصلاة وأنتم سكارى حتى تعلموا ما تقولون ولا جنبا إلا عابري سبيل حتى تغتسلوا وإن كنتم مرضى أو على سفر أو جاء أحد منكم من الغائط أو لامستم النساء فلم تجدوا ماء فتيمموا صعيدا طيبا فامسحوا بوجوهكم وأيديكم إن الله كان عفوا غفورا. إن الله كان عفوا غفورا. Hodún bái, ende hoódde na, هنا ما في غنة. طبعا قراءة أبو جعفر فيها غنة في الغين وفي الخاء. إظهار أربع حروف، الغين والخاء في قراءة أبو جعفر، في قراءات mazé qiraat sóiyi qiraat. Añárar nobi Muhammad sallallahu alaihi wasallam fori giyé de qiraat, إن الله كان عفوا غفورا. Golot ze hoó, tará golot buli hoiyó. Kiyólla? Qiraat sahíha de tálla. Tóile ayat ibát Allah tabaraka wa taala hoódde, يا أيها الذين آمنوا, ó imandar banda ókkol. Taban kissá ibá, ayat ibár age kissá aiccé. Hozorot Abdur Rahman ibn Auf Modina zai, Mokkar hodún fuañijja ókkolore hás gorí dawot diyé. Mokkattú tai añára fuañijja dekkílam, híjorot óiyi, tóile añára Mokkar ín háliga boiyí. Masalan, eçé añára decór hofaijja asé hoilé, kessúe hoóde eçé Aikkafor asé, kessúe hoóde Kuñr Háilla asé, kessúe hoóde Cíl Háilla asé, kessúe hoóde Nakfujja asé. Tóile ki gorí añára? Añárar faraillagín, decór faraillagín uggúa mojilís gorí. Tóile añára hozon Aikkafe así, yór mazé uggúa mojilís gorí. Yór mazé hoó añára Kuñr Háilla así, uggúa mojilís gorí, héndilla no atikká. Yáye Hozorot Abdur Rahman ibn Auf ottu arzú óiye de, añára Mokkattú híjorot ói aiccé de Kuraici, ín uggúa mojilís gorí. Te Kuraici gín zeéñtte niki háli uggúa mojilísot boói faijjé, te Kuraici ki goittó? Kuraicor mojilísor mazé daiman córab táito. Haram to no tákil córab yala. Hozorot Ali ibn Abi Talib házir ei mojilís ibát. Subhanallah, Arobor mazé age jahiliyot zobanat ceer hoóde ibá, córab hoóde ibá ajib tákkil. Hatta uggúa maincóre zeéñtte niki haçi félaibo hoór, hoóde more haçi félaile anguror gasór tole dofon goráiyo, kiyólla córab há háite aifari fán. Córab hoóde ibá céi ajib. Hétolla ceeror mazé de tará foóila cúrur mazé córabor zikir goittó. Córab hoóde ibá ajib tákkil. Tóile córab diye beggúnore. Beggúne háda córab háiyore thul ói giyé. Nuwazor thaim óiye, córab háiye lekin nuwazor thaim óiye de no faiye. Tóile ezzonore nuwaz forat diye. Uggúa manúic ibá jonnoti bocarot wala manúic. Aññí nam no hoói, tará ammottú tuáñra ar dhoilla hoibá de félla. Jonnoti bocarot wala manúic ibáre nuwaz forat diye. Córab diye hálal tákkil háiye. Nuwaz foijjé, alhamdu barabor foijjé. قل يا أيها الكافرون، ما أعبد ما تعبدون، ونحن نعبد ما تعبدون. Giyói zeder bedere giyói. Forar cúru, kuliya ibá no furar. Fisóttu ar zone hoóde kuliya fura giyói, toóu kuliya ibá no furar. قل يا أيها الكافرون ibá no furar. Tóile ibá ekkán wakiya. Yíanor zoriya ki laimmé? Córabor mosala tin motto gorí ar háram óiye. Tóile zeéñtte niki endilla óiye, tóile ki laimmé ayat? يا أيها الذين آمنوا لا تقربوا الصلاة وأنتم سكارى. Córab hái, córab hái nuwas foijjé no aiccó. Kiyólla? حتى تعلموا ما تقولون. Hoódde hotágan, foródde ayattín, buzós fán, au yad asé fán. Toban buzá mani dui dhoilla buzá. Ek dhoilla buzá de ki mani buzír, ar ek dhoilla buzá de ki añáttu yad asé, hefzó asé, mani no buzíleyó. Toban buzá ibá zodi añárar zobanot loidde óile, Allaye hoódde, لا تقربوا الصلاة وأنتم سكارى حتى تعلموا ما تقولون. Tuáñra zano fán, zana ibá zodi añárar zobanot loidde óile, hodún maincé hoibó de, tóile añára nuwas no foittám né, añára de kessú no zani, kessú de no buzí, añára Bangali manúic, Arobir mazé Kuranot hondilla asé de yián to añí hoi no fari, eén hoiyé de asé ar dhoilla zaibói. Hétolla Arobi mani ibár mazé ek mani aile, añárar zobanor mazé dui mani aiyé. Buzá ek buzá, yáni mani buzón. Ar ek buzá, horof buzón, yáni ibáttu yad asé, ki foródde yián hoi fari. Ayat ibá loi ar uggwá hontú aníyar zama zaiyé de no, seder beder fori felaiyé de no. Innama ibáye ayator mani buzér, ekkán ekkán no buzíleyó yad asé de yadottú forer. Halas, buijjó de né ala? يا أيها الذين آمنوا, ó imandar banda ókkol. Tóile óbe eén ehón ekkána gorí entú niyeliyaré hoçé aiyé, córabot aiyé. Córab hoóde cis yián, foóila cúrur mazé sáhaba ókkole sual goijjé Rosúl sallallahu alaihi wasallamoré, يا رسول الله, córab hon ki hálal náki háram? Córabe keén goijjé hoi faron uggwá maincóre? Ubaidullah ibnu Jahsh. Manúic ibá Rosúl sallallahu alaihi wasallamor cúddor fúato bái. Mokkar mazé maincé bicí mara dóra gorér buli cói no fari, zala cói no fari, híjrot óiyaré Hábacát giyé goi. Hábacár mazé ibá haró zamai, Abu Sufiyanor ziyór zamai, Ummu Hábibar zamai. Mokkar mazé engorí mara dóra gorér hoiyaré Hábacát giyé. Hábacár mazé zeéñtte niki giyé, Hábacár zibá niki boro asé, Nasárar, ite ót faiyé dé ki Ubaidullah córabor mazé ahéri, taré kilo bíra faiyé dé, córab diyaré bíra faiyé dé. Duniyar mazé fottí zonoré kilo kilo bíra de maincé hoi fare. Hoódde ekzonoré bíra de keéngorí, hoódde honó holom loiyaré kessú lekí diyós masalan. Ar ekzonoré bíra de masalan, wa loiyaré, wa mani de wasta asé masalan. Wasta asé, wa ibá hoto dhoilla gorí estemal goré de né. Tóile wasta asé, hoódde fulan ain duwao. Toi wa asé, toi itaré bíra faijjé. Ar zonoré bíra de corbot diyaré, ar zonoré bíra de tarif gorí, "Wallah, tuñí en cúndor en" hoilé halaisé mone mone biccác za. Tuáñlla buli maincé jawal der de né hoilé fulan ekzone itaré jawal der. Tóile zaré zendilla bíra farer. Ubaidullah ibnu Jahshor bírar rasta tákil de ki, manúic ibá minjit córabi táke. Córab faile duniyait de foragi, bafot de foragi, maat de foragi, duniyait foragi, beggún foragi. Musolman, córab to háram no, wokto ibát. Tóile maincé córab háito. Tóile Ubaidullah ibnu Jahshore Nasárar zibá niki asé, itattú hodún córab asé de muattag. Muattag mani, etor hodún asé héndilla muattag. Etor hodúnoré meçir bútore dofon goráiyeré. Cúndor gorí muk mari diyaré meçir mazé dofon gorái de. Tóile 1 bosór, 2 bosór, 3 bosór, 4 bosór, 15 bosór, 20 bosór meçir bútore táai zagói. يا أخي، مين هذا اللي يتكلم؟ Eto bosór meçir mazé táai zagói, híba keén ói zagói? Baf neeli héçe bútore golói. Héntu neeli etor íbattú keén keén diyaré, ibáre hoóde muattag. Héndilla córab hodún asé, inoré hoóde córab muattag. Meçir bútore dofon goráiyeré, 1 bosórottú nora bec. Héntu neela íba madda murakkaz ói zagói, héntu didi miyal zuwal gorí gorí córab ókkol bana. E Ubaidullahre zedde niki muattag córab ibá diyé, ite foul ói giyói halas. Ite to oinno córab ín ar gom no lager. Tuaiyóre honnúa zar, e muattag ibálla zar. Hoóde muattag ibá ar no diyum. Ubaidullaye hoóde añáre ar no dorkar dese na, hoóde no diyum. Illa zodi Nasára óiye de óile, kinar da no, besar da no, ebbe mana diyum di. Guñça zokot da gosái diyum. Tóile Ubaidullah keén ói giyé goi? Islam de din eri diyaré Nasára ói giyé. Dekkó na bái, enil hondilla. Hétolla añáráre Rosul sallallahu alaihi wasallam hadisot formadde, "والخمر أم الخبائث." Córab burai zedún asé, beggúnor dujja hoçé, ma honnúa, hoóde córab hon. Hétolla uggwá abidore Boni Israilor zobanat uggwá amiror zer fuaye hoiyé de burai ham gorán loiyóre. Hoóde añí abed, añí hórafi burai no gorim. Tóile añárar góror mazé uggwá gura fua asé, hítar góror mazé hídmot goitté de maiyafuain ókkol asé dé, maiyafuain or uggwá fua, gura fua, hoóde ibá haçi féla. Hoóde añí héndilla maincór fuain no haçiyum. Tóile ek golós córab há. Ibár demake buzé de, añí gura fua haçi félaiyí de óile, ar zon loire añí kúni goijjí. Baáror manúic uggwár uore añí ki goijjí? Adawoti goijjí, taaddi goijjí, tajawuz goijjí. Hórafi goijjí de óile, óde baáror maiyafua uggwá loire hórafi goijjí. Córab háiyi de óile, añár feçor bútore, añár nofsor bútore, córab zaile añí fúrai giyói. Yáni asór fúrai giyói, baade añí gom ói giyói. Toba goille Allaye maf gorí dibo. Tóile añí honó uggwá maincór uore híyanot no gorí, tajawuz no gorí, kúni no gorí. Ibáye endilla buzíyore córab háiye. Córab zeéñtte niki háiye, ahol zail ói giyói. Maiyafua uggwá zeéñtte niki muúntu deikké, tóile ahol zeéñtte niki nái, mone hoór ehón manúic ibá halas, ibáttu honó ahol nái, foolor dilla ói giyói, tóile córabi bura ham yián de asé gorí félaiyé. Bura ham gorí baade ekkána ekkána sútor fua uggwá deikké, ó ma fua ibá hoó dibo de no niya, mui goijjóm de no, fua ibá haçi félaiyé. Tóile ekkán goitté hoiyé de, ehón ki goijjé? Tiníyan gorí félaiyé. Tóile etolla hoó de, والخمر أم الخبائث. Córab gujja. Nicá hoó de ín gujja. Córab ehón, cóñço córabor egana uggwá asé, báifut uggwá asé, córabottí báifut asé. Báifut honnúa? Cuñça. Ibá córabor báifut. Cuñça háiye, cuñçar uggwá asé, hálato bái honnúa? Háda. Tóile uggwá báifut asé, ar uggwá hálato bái asé, ar uggwá farailla murobbi asé, ín beggún miliyóre gujja hoçé foóñsai de, córabot foóñsai de. Kiyólla Rosul sallallahu alaihi wasallam hádisot formadde, كل مسكر قليله وكثيره حرام. Bec ók, hom ók, haram. Toi Ubaidullah zodi niki nasára ói giyé córab háibálla buliyóre, héçe haça hái giyé goi, mori giyé goi Ubaidullah. Tóile bou háli giyé goi Ummu Habiba. Bou ibáre Najaci baccáye Rosul sallallahu alaihi wasallam olla zuriyóre nobir bou banai diyé. Tóile maiyafuar kual aró kúille. Lekin Ubaidullah kiyólla nasára ói giyé de, e córab háibálla buliyóre. Dekkó né hondilla idman. Idman hoó de ín ajib. Hotozon córabor idman, idman mani de no háile attá aile fare. Hotozon internetor idman, internet no gólile halas. Yumkin tar hána no dile bát no hái faribó, lekin internet no gólile tái no faribó. Hotozone hoto dhilla idman, Allah ibá de honó ki hoi no fare. Tóile e córabolla buliyóre hálot ki, manúic uggwá musolman nasára ói giyói, nobittú fusár loiyé. Ya Rosulallah, córab hálal né háram? Añára háitam náki no háitam? Córab ín besiyum né náki no besiyum? Tóile hoódde Allaye, يسألونك عن الخمر والميسر. Ya Rosulallah, córabor edde zuar tuáñttú sual gorér, zua lothori hésabe no dekké. قل فيهما إثم كبير ومنافع للناس وإثمهما أكبر من نفعهما. Hoódde, ya Rosulallah, juab do de, córabor mazé, zuar mazé kessú faida asé. Dekkó né, subhanallah, keén insáfor sáte Kurane hoór. Zuar mazé, lothorir mazé ki faida asé hoilé, ete zone laf faddi tar faida óibo de no. Subhanallah, añí ekkán gór hoi fari de, hon fara to fusár no loiyo, ajib fara. Uggwá manúic ibáttu gór asé, ek baha fuain asé. Aijjó zua kéla, lothori kéla. Háñde gunári de, gunári di aiyóre bouwore háñde fiçe, ki hoó? Tor zoriya añí eçé gunári hái de, tui eén báiggo sára de, tui eén azab de, tui eén onassi de, eén hoi bouwore fiça de. Híte lothori kéla, hítar gór loi ar oinno maincé lothori kéla. Hítar gór loi hoilla lothori kéla, hítattu zer fuain asé, morot fuain asé, ín loi maincé lothori kéla. Lothori tará keéngorí kéla, one tuáñra hoi faribá. Tóile subhanallah, dekkó né? Ite mika kéla, ite habosor lothori kéla, utará de asé cúndor ar dile lothori kéla. Tóile ite thiañ aní lothorit marer de kiyólla, ó fuainde aní der, fuainde thiañ hontú aní der, hoódde añára lothori kéla aní di, dói fiyala lothori kéla diyan sóiyi, lekin itará lothori kéla ar dilla. Toi hoódde añár lorfútala añári bakken dilla, ói lothori añára ká gunári di fuainde ká gizá laf far, toi aholor mazé nuaiyé de, fuainde lothori hondilla diya. Tóile ó bái enol, يسألونك عن الخمر والميسر قل فيهما إثم كبير. Kessú laf asé héçe, lekin ki asé? Lafor mukabil beca beci dhoóñr dhoóñr gunári ól asé. Kessú laf, beci gunári. وإثمهما أكبر من نفعهما. Hatta ijtimaiyan, coriyan to haram, ba ijtimai de nuksani lafottún aró beci. Honó zagat nuksani beci de óile lafottún aró, keéngori suafottún aró azab bari óile, suafor ham yián no gorá fore añára en no hoi. Suafottún aró azab bari óiye de óile, suaf ham yián eró en no hoi. Tóile subhanallah, suafottún aró azab bari de ham yián tui ehón kiyólla gorór? قل فيهما إثم كبير ومنافع للناس وإثمهما أكبر من نفعهما. Foóila carabor mazé ayat ibá nazil óiye. Baade kissá uán aiccé, Hozorot Abdur Rahman ibn Auf Modina zaiyóre hijrot goijjé de sahaba ó Kuraici ólore dawot diyé, beggúne háda carab háiye, thúl ói giyói, nuwazor októr mazé uggúare imam banai diyé, قل يا أيها الكافرون ما أعبد ما تعبدون ونحن نعبد ما تعبدون. E kuliya no furar, hoto dhoilla giyói goi. Kuliya furai giyé hon ezzone, toi ibe forat asé kuliya. Tóile zeéñtte niki endilla ói giyói, Allaye hoódde, لا تقربوا الصلاة وأنتم سكارى. Córab háiyo de óile nuwaz foitto no aiccó. Tóile sahaba ókkole hoódde, ze hame añáráre nuwazottú dure gorí félar, e ham yián añára gorítam kiyólla? En hoói hodún sahaba ókkole córab eri di félaiyé. Lakin ar hodún aijjó hát asé. Hát asé de, ér bútore duwán wakiya óiye. Ekkán wakiya, Kuraici ól beggúne boi zeddin niki eddin háiye, héndilla ar eddin Modinar mazé aijja duguna manúic asé, hoói ítarallá ezzon no mate. E faijja ól masalan, foóila to Kuraici ól boijjé, hoódde ehón bolodiya faijja ól beggún boiyé. Bolodiya faijja ól beggún boiccé de éçe. Bout farailla manúic ól asé, lekin añára beggún bolodiya faijja. Aikkabottú ók, Nacafurottú ók, Hañsirbalattu ók, Boli Bazarottú ók, zentú óibo añára beggún bolodiya faijja. Hén hoói, beggún boiccé de éçe, Hozorot Saad ibne Abi Wakkas Kuraici, aksar Modinawala Ansari ól, ítarar fuañti Saad ók de, kiyólla beggún ek faijja de félla. Córab zeddin niki háiye, hoijja de félaiyé de. Hoijja de félaiyé de héçe, ekzone uñçor cáittanor háñddi kallé mari Saador nak báñgi félaiyé. Sakranin beggúlun, hoói farené, beggúlun nicá háiye, tóile ehón aijjó háram no, mari nak fáçi félaiyé. Tóile yián ekkán wakiya, arekkán wakiya óiye de Hozorot Ali ibne Abi Talibe Bodoror lorai baade duwá uñth faiyé gonimot. Tóile ki goijjé? Hozorot Fatima rodiyallahu anha taire cádi goríbolla fura Modinawala ól beggúnore dawot diyé, aijja añár mela, añár eçe hána háito aiccó, duwá uñth loiyóre. Uggúa uñth loi ehón guñça fara hábe farer de óile, hé zobanar mazé duwá uñth ainné de óile, hondilla gorí mela goitté mone accíl sosé ela. Tóile ehón maincóre dawot diyé, eçe ek góror mazé maincé córab háito giyé. Héçe Hozorot Hamza rodiyallahu anhu taáñi táikki. Héçe manúic uggúaye hoódde, "ألا يا حمزة للشرف النواء." Ó Hamza, uñçor holiza hári zare de Hamza. Hén hoiyóre ar córab to háiye, maincé háiye de inor fúañti. Toi neeli uñth tuadde honnín faiyé? Ali ibne Abi Talibor góror dage asé de, mela goríbolla asé de ín faiyé. Mari uñçor holiza gín neelai ainné. Ali ere de asé hoçé loi ainné, ói córab háttu gorí anot loi ainné. Ali ibne Abi Talib, añí foóñssi ge maincóre dawot diyé, mela gorí bóli saát uñth dino boi diyé. Iín hone goijjé? Hóde Hamzaye goijjé. Tóile ehón wakiya Saad ibne Abi Wakkasor ekkán iín, wakiya Hozorot Hamzar ekkán iín. Hén cómot yar age yó, yar baade yó Hozorot Umar de hámica Allaré hoóde, "Allahumma, ó Allah, córabor mazé tuñí añáráre ekkán boyane cafi kafi do na, ya Allah. Ki córab maincé hái do, ki córab no hái do, tuñí ekkán, ya Allah, hókum nazil gorí do na, tofsili nazil gorí do na." Tóile Allaye hókum tofsili nazil gorí de de. يا أيها الذين آمنوا, ó iman ainno de banda ól, imandar banda ólore hoódde Allaye, إنما الخمر والميسر والأنصاب الله والأزلام رجس من عمل الشيطان فاجتنبوه لعلكم تفلحون. إنما يريد الشيطان أن يوقع بينكم العداوة والبغضاء إلى يوم القيامة. إنما يريد الشيطان أن يوقع بينكم العداوة والبغضاء ويصدكم عن ذكر الله وعن الصلاة. Yar baade hoódde aró, فهل أنتم منتهون. Eri di félaiyó né? Hozorot Umore hoódde, ya Allah, eri di félaiyí. Córab, zuwa, lothori, iín beggúlun but, iín beggúlun haram, nafak, iín cóitanor wosila ól, cóitanor hol ól, cóitanor dori ól. Iín loiyaré musolmanore zikirottu, Allattú, waazottu, nosiyotottu, ebadottu dure goijjó saádde cóitane. Jonnotor hamottú neelai jahannamor ikká loi zaitó saádde. Báiyain bóni roiyé dé báiyaindóre ducmon banai félaitó saádde, ki loiyaré, iín loiyaré. Tóile ayat ibá zeéñtte niki nazil óiye, فهل أنتم منتهون. Eri de félo, eri de félo, eri di félaiyó né? Sahaba ókkole hoódde eri di félaiyí. Ayat nazil óiye ar Rosul sallallahu alaihi wasallam manúic uggúare hoódde, fara fara zaiyóre maincóre hóbor do de, Allaye córab haram gorí félaiyé, en hoiyóre hóbor do. Tóile ehón manúic ibáye aiyér. Manúic ibáye rasta rasta hoódde, ألا إن الله قد حرم الخمر. Allaye córab haram gorí félaiyé. Allaye córab haram gorí félaiyé, zeéñtte niki hoór, maincé fúner. Óine noóne fusár noólo, noói folla, ói folla, yián de asé noóho. Aijjó aññí háiddin honíkka honíbare háiloi félai, ene honíkka noóho. Haram goijjé zeéñtte niki hoiyé, fottí ezzone góttu neelai córabor ziri tákkil. Zeén niki ehón tallázar agottú góre góre zir tákkil, faní rakító thánda táke fán. E zir ókkol neelai baác cúru. Rasta rasta. Fura Modinar mazé zoddile zendila niki dhoil no, hédin de asé córabor dhoil ói giyé goi. Kiyólla? Allaye haram gorí félaiyé, ar añára no háiyi. Hondila manúic tákkil ítara, hoóila, Allaye haram goijjé hoiyóre dhairek eri di félaiyé. Añárar maincóre ehón cuñça haram buli hoilé no, ibá cuñça mokruh. Tuáñra mosala no zano, cuñça haram no en hoó. Óine cuñça haram no de. Edún dolil asé, toó haram no, toó haram no. Tóile cuñça ki? Hoóde mokruh. Mokruh mani? Hoóde mokruh. Mokruh mani Allah, Allar Rosule muhábbot no goré, nafosón goré. Tóile tuñí hoódde tuñí Allaré ador goró, Allar Rosuloré ador goró. Allaye ador no goré de yiánoré keéngorí tuñí ador goró? Tóile tuáñr ador to sóiyi no. Tuñí hoóde mokruh, hoóde duror mazé aiyé tuáñre bana. Mokruh yián Arobir mazé hoóde mokruh beci duk. Baaz manúic hodún hamor mazé, honókkan hamor mazé bana giyé dekkil de. Honó kessú ham goijjé de no, bana giyé dekkil de. Tiyai tiyai baade ranni cíyore lamba ói fori giyé, théne sudai gine to no kuli. Ar kessú e sura mari loi zar goi. Ki? Hoóde أنا والله انكرفت اليوم. Mokruh. Lamba ói fori giyé besarar nati. Tóile mokruh Arobi ibá no, mokruh añárar zobanot hoiléo ibáre mokruh buli hoó Arobir mazé. Mokruh mani Allaye ador no goré, Allar nobiye ador no goré, Allaye nafosón goré, Allar nobiye nafosón goré, córiyotor mazé nafosón, córiyotor mazé bála no. Tói cíyan tuñí keéngorí fosón goró? Ar ekkána hono bana, e juwab fán do na. Tóile ó báiyain ól, ó murobbi ól, cuñça no háile tuñí tái faribá, cuñça no háile tuñí zindigi gorí faribá, cuñça no háile, fúkka no háile tuñí de asé zindigi tái faribá. Tuáñr sinalla yó bála, tuáñlla yó bála, tuáñr golalla yó bála, tuáñr cóktilla yó bála, tuáñr rotólla yó bála, tuáñr zindigilla yó bála, tuáñr fuaindólla yó bála, tuáñr fuañdi asé de inolla yó bála. Baaz ahyanan fuaindóre bou no de kiyólla, hoóde bafe cuñça há. Fua íbaye kessú no há, hoóde tar bafe cuñça há aijjó. Hoóde fua íbar bou no diyum. Ar baaz górot dú bou no ane de kiyólla, hoóde zer fua cúndor ók, zen óibo, hoóde tar bafe cuñça há. Ar ekkán ciz dekkí dai, añárar koumor bútore, yián hoitó yó mone hoó, no hoitó yó mone hoó. Masalan, hodún fara, añí fara no hoi. Hodún fara, zugak, siyon, diyon, fara uore gari tari no uçé, keéngorí manúic eçé foóñse hoóni fari. Héçe baáror maincé hoóde eçé manúic keéngorí táker, baáror manúic íbattú hámaha héçe aá foré. Zeçé niki zuwa siyon tiyon faár uore, héçe Allah ezar fán cúndor cúndor diyé, bou tuaite mone hoilé entu fade. Rastar modde asé dine eddur cúndor no, tóile bouwalla hámaha faár uore uça goi foré. Ar zone hoiyé dé, górot hoiyé dé, "Ó ma, Allah bou tuailé, Zarwalot ebbe no tuac." Zarwalot zaiyóre foóñsa goi foijjé, kiyólla? Nosib héçe asé dé hétolla. Toban yián Zarwal hoiyé dé mani, Zarwalor ín beggún cúndor en hoiyé dé no, moto saiyó eçé muhádarat fúinne dé beggún cúndor no, beggún cúndor no hoiyé dé no ai, hodún mazé endilla. Tóile al muhim, cis hoóde yián cúndor gorí buzí ló foré. Allah tabaraka wa taala añáráre córabor masala endilla gorí hoór. Tóile córabor egana gucthí ól, cuñça asé, nicá asé, háda asé, nucúk asé, camma asé. Hédin ekkán zagar mazé zaiyí, toban hon farar manúic fusár no loiyó. Uggúa maincé añálla hotá hoór. Hotá hoór dé eçé awaz cúndor gorí neneler. Sin há asé, sin uwá hái felar. Sin galottú neneler. Añí hoódde bes dat fori giyé dé félla. Moto sáf asé, dat uggúa no fore. Óbe, tuñí hotá gín cúndor gorí hoó na. Saádde ente ekkán gorí nelai asé. Étalla bóli sin nenele. De nelai aká, eçé bútore cis hodún diyé dé étalla. Baade endilla fanná no giyé dé diyaré, ende théli diyé félla, ot no fa, cúndor gorí zaile ot fa de. Hídin loi hotá yó hoi fare, hídin loi zai yó fare. Te eçé kiyólla diya foijjé guri guri. Subhanallah, mota cabab húdun bahar Makka giyé. Ek kes loi zaiyé, ítara bacca cabab, sur há gorí loi zaiyé, tarár bútore zibá niki dhoóñr asé, amir asé, íba hoói no fare fán gorí loi zaiyé, amir ot faiyé. Zute gorí kes íba loi félai, sóolor gúa hodunore guriyaré, héçe kesor mazé bóri diyé. Ítara zute gorí entu nelai, ezzone ekkán eddok eddok diyé, cúndor gorí mas sar hoóde bori kik maille ekkán zar dukká. Hoóde eçé bicí diyé dé félla, hótara diyé dé félla, aró kúci óiye, ezzonore zeén gorí rijjal, honikka honi fare fán. De félaiye, tin tiya hái, ek din diyé, dui din diyé. Baade hoóde, eçé kissú gofaiyé hoó, u cis un arek kissúr mazé raikké, kissú bái, ítara kissú bái dekkérar. Ítara cis in dekkérar. Ítara hoóde, ibá añára diba noni kissú, ezzonore ezzone hoóde, ibá noni añára diye noni cis. Hoóde, tuáñra beggúnore sóolor gúro dufiyaré di de, nela der. Tui akela nela der. Diyó din. Ar hodún en hoto dhoilla cis ól, ó bái, en ól zedún niki asé, háda yó hínor bútore ódde de. Háda yó, giya yó, ín beggún bair gorí félo, ín fosón no. Ín Allah tabaraka wa taala ei matá dóra de nicá wala cis beggún haram gorí félaiyé, ín beggún bair gorí félo. E sáhaba ókkole zeéñtte niki zir rastar mazé báñgi félai faijjé, tóile añára eçé kolobor bútore ká báñgi no fari, eçé bútore zedin báñgi faijjum, tóile baáre yó de asé, ham ín de asé aibó. Lekin kolobor bútore báñgi no fari de óile baáre honókkan ham no óibo. Kiyólla? Kolobor bútore gujja mari roiyé de hétolla. Kolobe zodi buzai félaile, edin agagura buri zaibo de. Tóile ar motto aiyé ayatot. يا أيها الذين آمنوا لا تقربوا الصلاة وأنتم سكارى حتى تعلموا ما تقولون ولا جنبا إلا عابري سبيل حتى تغتسلوا. Hóde janabot wala manúic. Sawa ne ehtelam óiye, aw janabot óiye, bou asé, honó halot der manúic íba janabot óiye. Janabot wala manúic íba mosjidor mazé dahól no óiba, kiyólla mosjidor kodor asé de hétolla. Bolke ek hádisot Rosul sallallahu alaihi wasallame formadde, roon háiyore, fiyas háiyore, mosjidor mazé no aiccó, cúça hái aiyé de óile kene biyala? Roon hái, fiyas hái, mosjidor mazé no aiccó, kiyólla? فإن الملائكة تتأذى مما يتأذى منه الناس. Hóde mosjidor mazé firista ókkol táke, firista ókkole aziyot fa, bacóttu, fiyasor bacóttu, roonor bacóttu, firista ókkolor uore aziyot ó. Ó bái, enol firistare aziyot no do. Toi mosjidor mazé janabot wala manúic íba no aiccó. Toi hodún ansari ókkolor gór mosjid loi bazaiye dekí. Dorza alatul mosjidor bazaiya. Hámaha mosjidor mazé gola foitto. Ek kultu goli ar kultu neli zaibo illa. Hóde إلا عابري سبيل. Illa farai za foredde óile mumkin fariba. E ayat íba loiyaré Hozorot Imam Abu Hanifa, Imam Malik, Imam Shafi'i rahmatullahi alaihim jami'an, tinú aimmaye hoódde, honó uggwá manúic janabot óiye, mosídor mazé manúic íba tái no faribá, abadan tái no faribá. Illa gusól goijjé dé, gusól goillé to janabot uçí giyé asasan. Janabot óiye dé manúic íba mosídor mazé tái no faribá. Etekaf boicce, ziín ók, mosídor mazé janabot óiye dé manúic íba tái no faribá. Hámaha neeli zagói foribó. Imam Ahmad ibn Hanbal rahimahullah tañí hoódde, mosídor mazé janabot óiye dé manúic íba tái faribó, ekkán ham goijjé dé óile. Ki ham? Uzu banaiyé dé óile. Oinno aimma tinúwaye hoódde uzu banailé mosídor mazé tái no faribó. Imam Ahmad ibn Hanbal rahimahullah tañí hoódde uzu banailé mosídor mazé tái faribá. Kiyólla buliyaré, hodún sahaba ókkole Rosul sallallahu alaihi wasallamor zobanar mazé héndilla mosídor mazé táito uzu banaiyóre nobiye inkar no goré dé hétalla. Taib, hádis ibá loiyaré Hozorot Imam Ahmad ibn Hanbale hoódde mosídor mazé janabot wala manúic tái fare. Entú ayat ibáttu, hálot ibáttu faida lodde, aimma ókkol beggúne, héndilla háiz wala maiyafua, héndilla nefas wala maiyafua, mosídor mazé góli no fare, tái no fare. Tóile janabot wala ek kultú góli arek kultú neeli fare, háiz wala maiyafua ek kultú góli arek kultú neeli no fare. Illa zodi jisimor mazé honó ciz giyé dé óile, mosídor mazé kessú no fore fán honó ciz giyé dé óile, tóile ek kultú ek kule fara zai fare dé. Ennóle háiz wala, nefas wala maiyafua ek kultú góliye arek kultú neeliyó no fare. Tóile tuaf gorí fare né? Zodi háiz wala maiyafua mosídor mazé, oinno mosídot góli no fare dé óile, héramor mazé, Baitullar mazé góli faribó né? Abadan no faribó, illa ek hálotot. Ek hálot hondilla hálot? Zodi Misiror, au Pakistanor, au Bangladecor, au Bormar házi ókkol hóz goittó aiccé, maiyafua háiz ói giyé goi, tóile jamaat zedún niki asé, kafila ókkol beggún zargói, íbar tuaf baki tákibo. Arafator din háiz óiye masalan, tóile hózor baki ham zedún asé beggún gorí farer, háiz wala maiyafuaye. Dola mari farer, Minat zai farer, Muzdalfa zai farer, Arfa zai farer, beggún gorí farer, nuwas sam fori no farer, Baitullah ai no farer. Diyan ham bade aró beggún gorí farer. Tó tuafor mazé hámaha Baitullah za farer. Tóile maiyafua ibá tuaf no gorí ar keéngorí zaibói? Hóde maiyafua ibáttu kafila asé dé óile, beggún zargói dé óile, ibá háli goi zargói dé óile, maiyafua ibá ehón mojbur ói giyói dé óile, Sheikh al-Islam Ibn Taimiyya rahmatullahi alaihi tañí fotwa diyé, e zobanaró Sheikh Ibn Usaimin rahmatullahi alaihi tañí yó de asé ejazot diyé, hóde maiyafuaye jisimor mazé kessú baniyaré, yaáni honó kúnor fúça no fore fán, héndilla kessú diyaré, zoldi gorí, bana tuaffa gorí felaibó dé, nuwas dunuwa no foribó, bana tuaffa gorí, héramottú neeliyaré, kafilar fúañti, jamaator fúañti decót zaigói faribó, lekin maiyafua ibáttu decót zaibar agottú uggúa dom diya foribó Mokkar mazé, baade decót zaigói faribó, héçe gom óile baade tuafor dui rakát nuwas foribó. Ar zone hóde, "Yá akhi, tuafor dui rakát nuwas, ókkar Bangladece Borma fora, endilla nuwas tó añí no fúni ar." Tóile keén hoiyum manúic ibáre? Tuafor dui rakát nuwas iín hámica eçé fora no fore, hámaha eçé fora no fore. Bol subhanallah, onora Jarwal sinó de no ni? Jarwal mani Bangliwa no, Arbi Jarwal wa. Mustashfa wilada asé de. Mustashfa wiladar agottú Maslahat al Miyah ekkán asé ehón, ziyán niki fanir morkaz, maincé ekde fanir córikaye aiyóre ulba ókkol bogera diyé, tóile zaiyóre rusum bora go foredde hoçé Maslahat al Miyah mazé. Yíanor fisali tamaman háli gór ekkán asé, yíanore hoitó de Bi'ri Tuwa au Bi'ri Zi Tuwa. Rosul sallallahu alaihi wasallam Mokka aile Modinattú e bi'r ibár mazé lamiyóre yór mazé hámaha gusól gorító. Yíanttú Rosul sallallahu alaihi wasallame gusól gorí Mokka dahel óito. Héntu neelibar somot yó kuwa ibár yót Rosul sallallahu alaihi wasallame gusól gorító. Tóile Hozorot Umar rodiyallahu anhu tañí emmot hondilla goijjé, tuaf gorí baade Bi'ri Tuwar yót zai gusól gorí héçe dui rakát nuwas iín foijjé. Hóde, "Ya Amiral Mu'minin, tuñí endilla kiyólla goijjó?" Hóde, "Añí maincóre zanai dibolla, tuafor nuwas hámaha héramot fora fore de, yían no de yían zanai dibolla. Tuafor nuwas tuñí górot fori faribá, tuáñr farat fori faribá, yían zanai dibolla buli añí yót aiyóre tuafor dui rakát nuwas foijjí de." Yót mani hé zobanar mazé Mokkar baáre. Eçe mani Mokka wala no tákkil hé zobanat. Mokka wala tákkil de bana Baitullar kinare. Eddúr dur ói Mokkar baáre ói de hé zobana hísabe. Hé zobana hísabe Mokkar bout baáre ói de. Tóile ehón tuñí Bangladec, Borma fori faribá né? Ói fori faribá, hástan mojbur de hétolla. Tóile ar motto aiyé, ولا جنبا إلا عابري سبيل حتى تغتسلوا. Ibá ek mani. Zibá niki ek sáda zikir goijjílam. Janabot wala manúic mosjid de asé dahól ói no faribó. Morot fua ók, maiya fua ók. Arek mani hoódde janabot wala musafir manúic ibá nuwas fori no faribó. Zendilla niki córab háiye de manúic ibá nuwas fori no faittó, foila foila Islamor mazé. Héndilla janabot wala musafir ibáye nuwas fori no faribó, illa gusól gora foribó hámaha. Gusól gori no fare de óile tayammum óile gora foribó. Tóile janabot wala musafir ekkán kissá loi. Gazwatus Salasil. Ibá uggwá lorai. Ibár mazé amir banai dil de Rosul sallallahu alaihi wasallam Hozrot Amr ibn al-As re. Cítor mousum de cít. Hoçé Gazwatus Salasil? Tobukor kinare. Suriya loi bazaiya, Urdun loi bazaiya, héçe de asé lorai ibá. Hé cítot borof forer de bout sibot. Hozrot Amr ibn al-As amir, tóile Amr ibn al-As janaboti. Faní asé, lekin fozoror nuwasor mazé gusól goillé girgire háfi mori zaibó, en hoiyaré faní estemal no gorí tayammum goijjé. Tayammum gorí aré nuwas fore félaiye. Amir de hétolla, foujor mazé honnúa asé, Hozrot Abu Bokkor asé, Hozrot Umar asé foujor mazé. Nuwas hone foraiyé? Amr ibn al-As. Modinat zedde niki aiccé hotá yián bair óiye, bair óiyaré Rosul sallallahu alaihi wasallam sual goijjé de, "Ya Amr ibn al-As, tuñí endilla kiyólla goijjó?" Hoódde, "Ya Rosulallah, beci cít. Borof forer ekkuware. Hoilla hábe de héndilla cít. Tóile añí endilla mazé zodi gusól goijjí de óile añí mori zaiyum de." Toi Rosul sallallahu alaihi wasallam héndilla cít de hétolla ítarare ejazot diyé. Héndilla cítor mazé bái arekkán ham goijjíl, ki goijjíl? Ratiya sáhaba ókkole oin fuaite lagil, honikiyóre oin fuaite no de. Hozrot Umare hoódde, "Wallah, añára to hoilla háfir. Honokiyé oin no fuaiba ratiya," en hoiyé. Kiyólla oin fuaite kiyá no do? Modinat ai sual gorer Amrore, hoódde, "Ya Rosulallah, añára manúic gín hom, hítara farailla ókkol, añára oin zalaile, añára manúic hodún asé hítara goni félai faribó. Tóile añárar loi lorai goittó aile añára ítarar loi no farim. Tóile oin no fuaide kiyólla, añára manúic hodún de ítara hot no faban. Fozoror nuwas fori direct hamla goijjí, tóile añára manúic beci buli de aijjé ítara, toi dáiye goi ítara. Tóile yiánolla buli añí oin fuaito no diri. Oinó zedde niki no fua, ya gusól no goille borofor faní ille ar añí kene zaiyum boi?" Tóile hétolla Rosul sallallahu alaihi wasallam ejazot di. ولا عابري سبيل حتى تغتسلوا. Tóile yar baade, وإن كنتم مرضى أو على سفر أو جاء أحد منكم من الغائط أو لامستم النساء فلم تجدوا ماء فتيمموا صعيدا طيبا. Taban ayat ibá ar uggwá ayat loiyaré baza asé. Ar uggwá ayat honnán? يا أيها الذين آمنوا إذا قمتم إلى الصلاة فاغسلوا وجوهكم وأيديكم إلى المرافق وامسحوا برؤوسكم وأرجلكم إلى الكعبين. Uzur foroz sówan Kuranor mazé Allah tabaraka wa taala zikir gorer. Muk duwon, át kinkini fan. Taban mugor fúañti nakot, galor faní aiyér, át kinkini fan. Matá mosá goron, théng de asé dúi felon. E sairgán baade tortibor sáte on, ya fañssán. Muwala, yani ekkán cúaite cúaite arekkán on. Ín beggúne miliyaré de asé sówan foroz, uzur ín Kuranor mazé Allah tabaraka wa taala zikir gorer. Baade hoódde, honó zagar mazé zai tuáñra faní no fo de óile ká, eddin Rosul sallallahu alaihi wasallame uggwá soforor mazé bair óiye de éçe, Hozrot Aisha radiyallahu anha tañre loi zaiye, Hozrot Abu Bakkar ó asé, e lorair mazé zaiye de héçe soforot bout dure giyé goi, manúic beggún óran ói giyói, Hozrot Aisha ekkán hár loi. Hár loil de soforot zar, Rosul sallallahu alaihi wasallamor fúañti ekkán hár loi zai. Hárgán háñzi giyé. Hár yián zeéñtte niki háñzi giyói, tuar cúru yián háñzi yián honikka tuwa no fare. Hátta Rosul sallallahu alaihi wasallame tuar. Hár yián tuwai faibo keéngorí? Háror uore uñth boiccí. Tóile hár yián tuwai fanné? Haçiyan tuwai no fare. Tuwaite tuwaite óran óiyore, tambú uggwá maijjil Rosul sallallahu alaihi wasallam olla, tambur bútore Hozorot Aisha asé, Rosul sallallahu alaihi wasallam óran óiyore, tambur bútore aiccé, Hozorot Aishar ranor mazé Rosul sallallahu alaihi wasallam matá mubarok di gúmzai félaiye. Ókkor gúmot fori giyé. Duijja thaim hañde tuwaite tuwaite ókkor gúmot fori giyé. Gúmot zettó niki fori giyé, Abu Bokkorore maincé howa howi gorer. Hoó de tuáñr zar fualla buli are, añára beggúnottú tái zaga foredde, enne añára zaga faitam. Abu Bokkor to guccá ahér uçí giyé. Tambur bútore aiccé, saádde Hozorot Aisha boçák, ranor uore Rosul sallallahu alaihi wasallam matá mubarok di gúmzai félaiye. Ehón uzor dile nobir gúm báñgi zaibo. Tóile uzor no der gúm báñgibo buli are ki hoór? Asté asté hoó de tolla buli ín óiye de hoiyóre, ar ek kultú aiyóre, ek dhákottu nobi gúm zaiye, ar ek kultú aiyóre, kiyalottú ai, nisottú aiyóre, gutá marer de hoó de, olla nogor gutá marer de ín añár gaa báñgi zaito sar, gutá marer. Kiyólla hañzai de, kiyólla hañzai de hoiyóre. Hoó de olla añí toó no lorir. Añáttu ín duk fair de íne duk fair. Toó no lorir kiyólla? Atikka Rosul sallallahu alaihi wasallamor gúm báñgi zaibo buli are. Dekkó na, subhanallah. Ibá hár zar fua? Ei Abu Bokkoror zar fua. Ze Abu Bokkore hijrotor mazé Jabal Souror uore Rosul sallallahu alaihi wasallam Abu Bokkoror ranor uore matá mubarok di gúmzai félaiye. Bessúye aiyóre Abu Bokkorore then sai hoor mari, bic ói giyé goi de, tor then yián no lare, bice córi mari sukor faní forer, Rosul sallallahu alaihi wasallamor sehera mubarakor uore, tham faiyóre hoó de, "Ya Abu Bokkor, kene de?" Hoó de, "Añáre endilla bessúye hoor maijjé de." Nafsal kalam, e zar fuare engori gutá marer, no lorer. Bafe gutá gutá mariyóre giyói, hoó de añí ar cói no farir. Sukor faní forer, Rosul sallallahu alaihi wasallamor sehera mubarakor uore. Uçíyore hoó de kene de, hoó de kessú no, hárgan tuwani fadde etolla. Hoó de enne añára zaigói. Kúci óiye, háñcer. Kiyólla ya Rasulallah, tuñí kiyólla háñcor? Hoó de Kuranor ayat nazil goijjé de Allaye. Ken hoór? Faní no foódde óile, tuáñra musafer manúic, faní nai de óile, tayammum goró. Tóile tayammumor ayat ibá nazil óiye, tayammumor ayator nazilor borhot honna boinne? Hozorot Aisha radiyallahu anha. Toi manúic beggún kúci óiye, hoó de alhamdulillah, deri óile deri óiye, hár tuwailam, hár tuwailam, lekin faida ekkán óiye ki óiye, faní no faile meçir mazé mariyóre tayammum gorí fare de yián. Debalor mazé mariyóre tayammum gorí fare né? Naam, debalor mazé mariyó tayammum gorí fare. Dolil hoçé? فتيمموا صعيدا طيبا. Said mani meçiyó, said mani e debalo. Debal kiyólla said? كل ما صعد على الأرض. صعد على الأرض naki no? صعد على الأرض. Tóile hodún manúic ziyólot masalan, hítattú faníyo nai, meçiyó nai, kessú nai, ki gorá foribó ela? Debalot mara foribó. Toi tayammum keéngorí mari de? Duwá meçir mazé mara de, endilla uggwá zikir aiccé, lakin añáttu zibá fosón lage, zibá sóiyi beci lage, zibá taif beci lage, uggwá meçir mazé maron, háñde hosra bazon honó zorurot no, háñde dul bazon honó zorurot no, háñde meçi bazon honó zorurot no, ezzone engori maijjé né meçi no bade amottú doro gorí diye, meçi no bade amottú ebbare meçir bútore golai diye no. Asté gorí. Zedún meçi bazibó bazo, meçi bazibar zorurot no, innama yián ebadot endilla de. Tóile zodi ar meçi bazibar zorurot óito, baz bái ende hoó de no, meçi hámaha baza foribó, meçi loi muk dúa foribó, kiyólla? Fanír zagat aiyé fán. Tóile meçi galor mazé kuliyó gorá foribó. Tuñí goríba né meçi galor mazé kuli, tóile yián to no gorór. Hoó de yián kiyas no, yián mon kiyasi aiyér. Toi meçi hámaha no fare de mon kiyasi no aiyér. Tóile ebadot óiye de ó bái, ene ólo murobbi ól, meçir mazé át din yián diba. Diyaré tuiba, zin bazibó bazok. Hom bazok, bec bazok, ebbe no bazok. Almuhim, tuáñr moksud zodi meçir mazé át tan di tuli loiba. Tobane dhebalot dile meçi ek fúçi bazibo né, ek fúçi de no bazibo, to uçé bana meçir lákala dor foror. Dhebalor mazé doggá mariba, yián óilde ebadot. Át tan tuli, foóila gira asé de át baade, foóila gira fán uggúa fuñsí loiba. Uggúa fuñsí loiba, baade mukkán ek motta fuñsí loiba, fúrai giyé. Tin motta fuñsá foribo né, fuñsá no foribo? Bos ek motta. Ek motta át din yián fuñsí loiba, ar ek motta mukkán fuñsí loiba. Halas. Ói giyé né? Tamam ói giyé. Yián ebadot? Naam, yián ebadot. Endilla né tayammum? Naam, endilla tayammum. Endilla gorí Rosul sallallahu alaihi wasallam tayammum goijjé, tóile añára yó de asé endilla gorí tayammum gorí. Asolor mazé tayammum mani moksud, yani ekkán ciz sailon. Hoto zone tayammum hoto dhilla gorer, hoto dhilla sis sair, foraidde nofélar, raitor mazé yó inan tayammum gorer, dinot yó tayammum gorer, kompiutaror mazé yó tayammum gorer, hoto añára horof yó nolekér, kain hoór, hoto zone hoto dhilla tayammumat gorí félar, Allah ida asé maf gorí dok. Córiyoti tayammum de asé íba, meçir mazé maron, en goríyaré fúsi felon. Hétolla hoódde Allah tabaraka wa taala, "وإن كنتم مرضى." "وإن كنتم مرضى", yíanottú hodún ulama ókkole ek mazhab loiye, uggúa juab loiye. Hodún ulama ókkole hoódde, aiyí biyaram. Dóro masalan, sugot amaliya goijjé, fathi diyé. Átor mazé jibis diyé. Íba biyaram né? Íba dóro biyaram. Átor mazé jibis diyé, faní dile foñsi zaibói. Tóile faní no baza foribó bútore. Au, zettó niki diyé jibis diyé, óliyo no óli faní ar no aiyér. Tóile ar ki gorá forer? Hoódde íba tayammum goillé ói zaibói. Hodún ulama ókkole hoódde. Ar hodún ulama ókkole hoódde no. Tayammum gorí no fari, tayammum wala biyaram, íba ar dhilla biyaram. Tóile hodún ulama ókkole hoódde, aiyí biyaram. Biyaram óiye de lori no farer, neçattú uçí no farer, tóile manúic íbaye tayammum goillé ói zaibói, aiyí biyaram. Ar hodún ulama ókkole hoódde no, biyarammattú forók asé. Dóro uggúa biyaramma masalan, híbattú kiliya duwe, kiliya duwe de gasil kila ól, Allah tabaraka wa taala hítarare asan gorí dok, Allah yarfa annahum. Kiliya gusul gorá yián bicí, bicí, bicí boro, bicí boro dukkór ham. Allah tabaraka wa taala ducmonoré de no dok endilla biyaram. Allah ye musolman báiyain ziínottú niki biyaram óiye, Allah ye báiyain ínoré cefa ye gorok. Allah tabaraka wa taala ítarare cefa dok. Allah tabaraka wa taala báiyain ínoré ajar azim dok. Allah ye báiyain íne sobor goríbolla, sobor gorí faribólla Allah ye soboror madda dok ítarare. Sobor gorí faredde óile yiánor mazé ítaralla bicí faida, bicí suwab, bicí bála yián sobor gorón yián. Tóile kiliya gusul gorér, nuwazor októ age. Asóror októ age masalan, híbar thaim 3 baze de cúru óiye, tóile ítara to 4 gónta laibo, moóror nuwaz de ai zaiboi. Tóile manúic íba ki goríbo yala? Iín gusól gorédde silíkín thaniyaré ai uzu banai faribó né? Nofaribó. Tóile híbaye duror mazé tayammum gorí félai, hé duror mazé nuwaz fori félai faribó né? Na, ami hé durot fori félaibo. Kiyólla? Manúic íba وإن كنتم مرضى, híba biyaramma de hétolla. Halas. Ar baáz ulama ókkole hoóde, hódara biyaramma ziín niki mane sugot amaliya goijjé, faní bazi nofare mane hoiyé. Au sugot faní bazile suk foñsi zaiboi. Átor mazé honó fuijjé masalan, fuijjé de faní bazi nofarer. Tóile tayammum goillé ói zaiboi. Ar hodún ulama ókkole hoóde, ziyót baijjé, ziyót fuijjé, yíyot mosá goríbo de, oinno zagar mazé faní bazaibó. Toban ibá taklif. Añárar eddin uggúa báiye hoódde, añárattú guñça zoli giyói, ó felan zoli giyói de. Tóile añáttu okomanó nai, aññí honó dhaktahánat zaiyó nofari. Tóile thainor foddí ki ki diyé, zibá niki añárar maincé gorí féla, cáñc berai di thainor foddí diyé, hondilla besara nai dukkót asé. Hondilla duk hoilé, keéngorí hoitám hondilla duk. Gaa zor uçí giyói, besara nai diyé, hána hái nofarer, hondilla dukkór mazé, hondilla fercánit, hondilla sintat. Tóile héen cómot íta át yián lari dé nofarer. Tóile ítarare zodi aññí en hoidde óile, át yiánor mazé fuñsíbi, át yián loiyaré oinno át dui dibi, íta át yián lari nofarer. Den át lari farer, dóro baá átor mazé fuijjé. Den áte mosá gorer, dóro baá át lari nofarer. Laille eçé bútore bútore fáçi fáçi zargói. Tóile manúic íba tayammum gorí faribó né? Incáallah manúic íba tayammum gorí faribó. Tóile ehón biyaramma hodún ulama ókkole hoóde aiyí biyaram, ar hodún ulama ókkole hoóde mocakkot wala biyaram, zeén niki fuijjé, zeén niki luló giyé masalan, eddók luló giyé ar lari nofarer, au saratan biyaram óiye, au kiliyar gasil gorer, zibá niki mojbur hálotot foóñsise goi biyaram, mojbur hálotot foóñsise goi. Tóile manúic íba tayammum gorí faribó né? Tayammum gorí faribó. Kiyólla Allaye hoódde, وإن كنتم مرضى أو على سفر, musáfer manúic íba tayammum gorí faribó né? Faní nai de óile, faní asé de óile to tayammum gorí faribó. Zodi faní asé de ín hom de óile, háibolla lage. Íba hondilla musáfer, e zobanar mazé garí loi fús gorí ek mahátat arek mahátat foóñsi giyói fare de musáfer né? No. E zobanar mazé áñçi áñçi sofor goittó de. Au gúñrar uore, au uñçor uore. E zobanar mazé garí saijjó, tuñí de asé dhairek foóñsisó goi. Tóile hodún ulama, hodún báiye ende hoóde, tóile Allaye musáfer buli hoiyé, e zobana de o zobana no hoó. Musáfer, añára musáfer. Taiyib, íba zodi héndilla lodde óile, héndilla yián buzíyaré, nam híballa yián sóiyi. Lekin yián aññí no buzí. Híba zodi héndilla buijjé de óile yián híballa sóiyi. Híballa yiánot hoziya no goijjó kiyólla? Híba yó Kuranottú buzí ar nelaiyé de hétolla. hár ciz buzíle, añáttu endilla yían buz laiggé, yían sóiyi falla laiggé, tóile manúic íbaré honíkka golot nodóijjo, híbattú zodi ekkán rasta asé dé óile Kuranor ikká. Ibá ehón rasta asé dé ki musáfer hoiyé Allaye Kuranot. Tóile musáfer ibá furan zomana, noiya zomana Allaye no hoó. Musáfer lamba rasta, furan rasta ín no hoó. Musáfer hoiyé, tóile añí tayammum goríyum. Tóile ibáttu rasta asé né Kuranor ikká? Naam, rasta asé. Tóile yían farer né? Híba héndilla buijjé dé óile yían farer, lekin dase añí yían no buzí. Kiyólla? Ehón e zomanar mazé garí loi fóñs gorí ek mahátot arek mahátot foóñsi goi farer. Añí buzí dé hondilla, musáfer e zomanar mazé mahátta nái dé óile ahyanan hodún manúic Modinar rastar mazé na, macállah, ek mahátta. Riyazor rasta asé, Gasimor rasta ól asé, mahátta nái. Tóile ítara rastar mazé tiyai nuwas zaito óise ar nuwas foitto saá dé óile farer né? Na, nuwas foitto saá dé óile farer. Nuwas foitto saá dé óile farer, yíanottú arekkán faida loi. Ki faida buli hoilé, baaz bái inde ahyanan Allaye córiyotor mazé farod gorí diyé dé ciz yían ibá tong gorí fela. Ki goré, masalan, ítara Modina zar, zuhuror agottú neille, zuhuror nuwazor okto óiye, tóile ibá musáfer hísabe zuhuror nuwaz, asóror nuwaz zamaiyóre fori no farer? Farer. Toóu rastar mazé garí tiya gorí felai, nuwaz foraite, nuwaz foitto tiyaiye. Rastar mazé óite fare honó uggwá zurer, honó zonor garir sakka fáçi giyói, hodún musibot loi zargói. Allaye tuáñre en no hoó de nuwazor okto óiye, musáfer tuñí durot rastat tiyai nuwaz foro, tuáñre to Allaye en no hoó. Farar mazé tákile gúm zai táko, nuwaz uddá no foro. Rastar mazé durot garí tiya gorí felai nuwaz foro, enka hoór, musáfer manúic ibá, tuáñre Allaye ruksot diyé de no, tuáñre Allaye fursot diyé de no nin, tuáñre Allaye farod gorí diyé de no nin. Allaye zette niki farod gorí diyé, Allaye zette niki tuáñre sodka diyé, Allaye zette niki tuáñlla asan gorí diyé, Allaye zette niki tuáñlla farod gorí diyé, yían lo. Ilan mahátta aibár solo, hátta thaim gorí loi edda. Mahátta aile tuñí de asé nuwazoré zomaiyóre fori faror. Yían Rosul sallallahu alaihi wasallame fori zail. Yían sunnot, musáfire de asé yían fare, tuñí de asé yíanor mazé tong no goijjó, dóri thana thani no goijjó yíanot. وإن كنتم مرضى أو على سفر أو جاء أحد منكم من الغائط. Gaid mani osol mazé nisor zaga. Honó uggwá maincé nisor zagat giyé dé óile, nisor zaga yían kiyólla hoó de, subhanallah, córiyotor mazé nisor zaga nam tuwai. Ehón añára maincé baáre za de eçé, góror mazé hámmam banaiye de eçé, kursi diyé, nise forda asé nise, nisor zaga náki nisor zaga no? Ehón ódde nisor zaga. Kursittú yían de asé mikká laimmói fot, nisor zaga. Age Arobe baáre zaitó de, gat kuriyaré, nise guriyaré, tóile de asé boiyaré, nisor zagar mazé de asé félai dito. Tóile etolla hoó de nisor zaga. Tóile yíanoré hámmam buli no hoó dóriyaré, yíanoré dóriyaré no hoó de kiyólla buliyaré, yían Kuranor mazé lofzó ekram, ehterami lofzó loi de Allah tabaraka wa taala. Nisor zaga hoiyé, yían honó uggwá maincé baáre giyé de óile. Baáre zon yían de asé Arobi hotá, tamaman Arobi ham, añárar koumor bútore Arobi asé de yían sabut. Arobi asé de sabut mani ki? Ehón honó uggwá manúic góror mazé hámmamot giyé, ki híba baáre giyé de náki bútore giyé de? Íba bútore giyé de no, náki baáre giyé de? Baáre giyé de hotá yían hontú aiccé? Agor zomanar mazé góre góre hámmam no rakíto. Hájotor okto aile góttu neeli baáre dure zaito. Baáre zai hájot hoza gorí baade aito. Tóile hétolla hoó de baáre giyé. Ehón e zomanat bútore zar, toó hoó de ki baáre zar. Tóile hétolla buliyaré yían Arobi ekkán ciz. Óite fare añára eçé Arobi loiyaré baze asé de ekkán ciz, hotá yían táki de baáre zade hotá híba de asé táki. أو جاء أحد منكم من الغائط أو لامستم النساء. أو لامستم النساء yíanot duwá tafsir. Yáni ulama ókkol ektelaf. Hodún ulama ókkole hoó de أو لامستم mani bou ókkol loi zodi millo de óile, yáni janabotor hálot ói giyé. Ar hodún ulama ókkole hoó de أو لامستم النساء, maiyafuaindor gaat baijjó de óile uzu báñgi giyé. Maiyafuaindor gaat baijjé de uzu báñgi zagói de óile, hoó de Allah Kuranor mazé أو لامستم النساء en hoiyé. Yíanor zoriya hodún bái ende tuwaf goittó aile, hítarar zodi aré mazhabor mazé maiyafuaindor gaat baijjé uzu báñgi zagói de óile, manúic ibáre mazé diyaré sairó kultú ar hodún hári ziya fore. Kiyólla tuwafor mazé hámaha óliyo no óliyo, dhekka kessú baza fore fán ói zargói, tóile yá kene uzu báñgi giyé, amot zaiyóre uzu banai aiyóre. Tóile أو لامستم النساء buli hoiyére hodún ulama ókkole hoó de maiyafuaindor gaat baijjé. Tóile maiyafuaindor gaat bazon yíanoré lams buli hoó né? Nam, yíanoré lams buli hoó. Hozorot Aisha radiyallahu anha tañí hoó de, Añárar hañsé Rosul sallallahu alaihi wasallam gór bára de fottí ekzonor no ba ek rait ek rait. Lekin asóror baade fottí góror mazé ek sáat ek sáat aitó, añárar loi lamse de, yáni añárar Rosul sallallahu alaihi wasallame dórito. Tóile Rosul sallallahu alaihi wasallame dórito mani jisimor mazé de asé Rosul sallallahu alaihi wasallamor át mubarak lagaito de, yián óilde lams. Tóile ehón Kuranot hoódde Allah, "Aw lamastumun nisa", tóile ibá lams. Hodún ulama ókkole de asé, kintu ki ainné maiyafuain dóille uzu báñgi giyói. Ar hodún ulama ókkole hoódde maiyafuain dórile uzu no báñge, innama maiyafuain loi milile, bou loi milile uzu báñge de. Tóile ulama ókkol utará ziíne niki bouain dórile moton uzu báñgi giyói hoódde ítara kiyólla, hoódde hodún maincé nizoré nofsé rakí no fare de hétolla. Bolke Rosul sallallahu alaihi wasallamor hádisor mazé endilla asé de, Hozorot Aisha riwayot goré de, Urwa rawi, Urwa óiye de Hozorot Aishar bái na. Hozorot Urwa Asmar fua. Tóile Aisha loiyaré Asma loiyaré boin. Asmar fua Urwa Aishar ki boinné? Báina óiye. Toi báina óile fua no niyo de zein. Tóile Urwa yore hoódde Hozorot Aisha ye Rosul sallallahu alaihi wasallame ahyanan hodún bibiyaindore hamot hoibar age, nuwas foitte zaibar age, suma diyaré baade nuwas foitte zaito. Urwa ye hoódde hodún bibiyain honnínot tuáñra izzot de falla, hén hoiyóre ar juab no di. Tóile etolla muarrikhine hoódde, ulama ókkole hoódde, Rosul sallallahu alaihi wasallam Hozorot Aishar ahyanan suma diyaré nuwas foitte zaito. Tóile zodi uzu báñgi giyé de óile nobiye suma diyaré nuwas foitte keéngori zai faijje? Hoódde Rosul sallallahu alaihi wasallam nofsor malek tákkil de hétolla. Héndilla honó manúic nofsór malek tákile faribó de, faribó. Lekin biccác nái de óile nofsór manúic íbaye no faribó. Zendilla Hozorot Abdullah ibne Abbasor hañsé ek motto uggúa hocciya fua noiya biya goijjé, biya goríyaré mosálar mazé dorosor mazé aiccé. Ar uggúa hocciya fua biya goríyaré tók de dorosot zaibó, hoçé giyói hóbor edde nái. Hon zalor bútore góille goi hoói no fari, hon hoçor bútore góille hoói no fari. Ibá hocciya fua biya goijjé, dorosor mazé aiccé. Aiyóre sual gorédde, "Ya Abdullah ibne Abbas, aññí biya goijjí de bana hédin nái, ek din dui din ódde. Ehón ruza aññí muúntu foóñsai gái. Aññí ruza rakíyaré bouware suma di fariyúm né?" Hoódde no faribi. Bói táikke besarar nati báfi báfi. Bura manúic uggúa aiccé. Dorosor mazé de, hoódde aññí fúinni de Rosul sallallahu alaihi wasallame ruza rakíyaré bouwaindore ahyanan suma dito de yián, mottú e sunnottan hefazot goitté mone hoór, ruza rakíyaré bouware suma dito mone hoór, yián ekkán sunnot Rosul sallallahu alaihi wasallamor en hoói. Fariyúm né? Hoódde naam, fariba. Fariba hoibar fúañti uti fal mari uiththé. Hoódde ajib, enekka bisar asé né? Ibá buijjá, ítattú kiyólla suma diya foré de, suma diya foré, añáttu no diya foré, aññí hocciya, aññí hédin no biya goijjí de. Ítare farar buli, añáre no farar buli hoór. Í monzakka fade mani ki? Tóile hoódde, monzakka fade bade no. Ibá bura manúic, ibáttu honó hajot nái ar. Suma dito saádde kiyólla? Sunnot hefazot óibolla bana. Ekkán sunnot Rosul sallallahu alaihi wasallame gorí zailen hoiyóre. Tui hocciya, muúntu biya goijjé de dui din ódde, tin din ódde. Tui suma dile uggúa no dibi, ar uggúa dibi. Ar uggúa diba de óite fare, ar kessú gorí félabi, ruza muça báñgi zaiboi. Hétolla hoói de tui no faribi, manúic íbaye faribó. Tóile etolla buli ulama ókkol ziíne niki hoiyé de, "Aw lamastumun nisa", maiyafuaindor gaat bazile uzu báñgi giyói, kiyólla hodún manúic fi'lan maiyafuaindor gaat bazile hítara bordac gorí no fare, sói no fare, hítarattú ar dhilla hálot ói zagói. Íinor zoriya kessú ciz jisimottu bair ó, bair óile manúic íbar uzu báñgi giyói. Etolla buli hoódde, edún tofsil no gorí aró hoódde, cúru loi diyaré hoódde uzu báñgi giyói. Tóile tofsilor mazé aile etolla buli uzu báñgi diya. Atikká íbar jisimottu kessú bair óile keén hoiyé? Toi jisimottu kessú bair no óile manúic íbar uzu no báñge. Aw lamastumun nisa, hodún ulama ókkole maiyafuaindor jisimot bazile uzu báñgi óibo buli hoó, lekin mottú yián fosón no lage. Illa ze jisimottu kessú bair óiye de buli. Aw lamastumun nisa, ar hodún ulama ókkole hoó de, maiyafuain loi bouwain loi milile uzu báñgi giyói, ó yián das yián fosón lage, bouwain loi milile uzu yó báñgi giyói, janabot ó giyói, manúic íbattú gusul gorá foribó. Tóile janabotor gusul, sunnot mozin gusul óiye de, age corom zaga saf gorí felon. Jisimor mazé honó zagar mazé faní baijjé de óile hín saf gorí felon. Baade baáre za foredde óile baáre zaiyóre saf ói zon goi. Saf ói zai goi baade uzu banon age át dun yián duwon. Hétolla janabotor gusul ó héndilla. Murdare ahéri gusul gorá, murdare tin motta gorí duwa fore ahéri gusul ot asé héndilla. Tóile age át dun yián dui felon, baade kuli goron, baade nakot faní don, baade muk duwon, baade át duwon, den át duwon, baade baát duwon, baade faní háñda zafan matá saiyóre, ilen jisim kamil dui felai baade thendin yián de asé dui felon. Thendin yián dui felaile gusul ibáye wuzur kafi né? Hodún ulama ókkole hoódde endilla gorí gusul gorí ar ite nuwas foitto aile sóiyi né? Nam ite nuwas foitto aile sóiyi. Ar hodún ulama ókkole hoódde endilla gorí gusul gorí ar nuwas foitto aiyér de óile sóiyi no, illa ek halotot. Yaáni ibar át zodi corom zagat no za de óile. Zaiye de óile manúic ibáttu uzu ar motto bana foribó. Kiyólla? Manúic ibáye corom zagar modde át diye diyólla uzu báñgi giyé de hétolla. Lakin añí hoóidde ar hodún ulama ókkole hoóidde, maze hale hodún ulama ókkole hoóidde yián fosón loi. Honnán, manúic ibáye zodi endilla sunnoti uzu banaiyé de óile, sunnoti gusul goijjé de óile janabotor, faní nai de farat asé de óile faní hom farat, yaáni hodún farar modde faní hom, ar hodún decor modde faní nai, héndilla zagat asé de óile, uzu ibá loiyóre manúic ibáye nuwas forai faribó, nuwas fori faribó, hatta zodi gusul goríbar cómot corom zagat át diyé de óile dá. Lakin zodi e farat aiccé de óile, faní firi de óile, góre góre faní, fara fara faní, zugage zugage faní, fanír honó sinta nai de óile, uzu banon areggúa, yián de asé bála, ehtiyat goron yián de asé bála. أو لامستم النساء فلم تجدوا ماء, faní no fo, فتيمموا صعيدا طيبا فامسحوا بوجوهكم وأيديكم, át fuñsi félo, muk fuñsi félo. Baade hoódde, إن الله كان عفوا غفورا. Allah tabaraka wa taala afu gafur. Allaye maf gore. Allah tabaraka wa taalaye rahámot gore. Allah tabaraka wa taalaye ehsáni gore. Allah tabaraka wa taalar ehsáni beci boro. Allar rahámot beci boro. Allattú Allar rahámot só. Allah tabaraka wa taalaye rahámot goríre. Allah tabaraka wa taalar rahámot boro. Eddúror mazé de asé añí doros tíya goré aziya. Allaye toufik dile incáallah. Aiyédde cónibare Mosjide Anas ibn Malik, lakin incáallah, aiyédde cónibare Mosjide Anas ibn Malik, Tabiyar fáror mazé, bi-unwan Ojbari ayat zentú tíyaiyé, héntu loi tofsir cúru, Allaye toufik dile, tóile Tabiyar fárot Mosjide Anas ibn Malikot, aiyédde cónibare Allaye toufik dile, incáallah, takmila goríyum. Lakin haliya Gumama fárar mazé Abul Fár asé de, Abul Fáror mazé ziyán niki mosjid asé, Mosjide Nurani, yíanot Rosul sallallahu alaihi wasallame Tobukor loraittu aái baade 9 bosór hijrir mazé kobila kobila ókkol accíl. Yomoni kobila accíl, Taifi kobila accíl, Riyazor kobila accíl, Musailam al Kazzab accíl, itará beggúne aiyóre nobir uore Islam ainné. Nobire baiyot goijjé, hé bosórot Rosul sallallahu alaihi wasallame hoj goráibolla bóliyore haré de feçáiye, Hozorot Abu Bakr rodiyallahu anhu tañre de feçáiye. Tóile 9 bosór hijrir mazé hodún hálot loi Rosul sallallahu alaihi wasallamor zobanat Allaye toufik dile incáallah Abul Fáror mazé háilla de asé ín lowa zaibo. Tóile eddúror mazé doros tíya gorái. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا محمد وآله وصحبه أجمعين.